Tātou Tapuaiga atu I le atua. Ia alalanga I le lii, le lalolangi uma. Vivi atu ia te ia. Whamanu atu lo na suafa. Au wae le lei o ia. E whamabau lava lo na alafu. Seo tātou talo mole ngā pa ia, tātou wifo. Matatalo I le atua. Le atua mamalu, le atua pa ia, le atua silisili ese, o lou alofa, ma lou anga le lei, au mai ai le manuia le soifua, lau au fai ngā luenga ngā lue. Ai ale fa moe moe o le nei mai aso. Mātou sauni e Amata le mātou fa moe moe. I le Tapuaiga I la ua fio. Ai langona lo mātou vai vai. Lo mātou le ato toa fa le ngā. Ua mātou tutalo ai a fio maia. E ala I loa ngā pa ia e tauto rua la mātou Tapuaiga ua whaia ne. Ina iau mātou whaia me oma, e tusa mo lau fina ngā. Fo I atu e wha sili ina ai lau vi inga e wha babau. Mātou tutalo e ala li swafo ke riso le li I man wha ora. Amen. Tātou vivi atu I le atua li vi inga e valu sifuru lua. Valu sifuru lua li vi inga o le atua. Tātou te vivi atu. Faafouina o le tusi paia, tusi mai le teagai ngatuai, I o sua I lona mta upu e 5. A leo faafouina, fai upu e 13, 3 whangata mai le fai upu e 15. 15
Yo sua ilo nam ta upu e lima. O te Faitauina. Le whai upa sifuru tolu e whaangata mai whai upa sifuru lima. Whaafonga maia. O a fionga paia le tātou ali. Ua lata ane i o sua i e riko. Ua wawa ai atu o ia. Ua ilo atu. Whaauta. Ua tū whaafea ngai mai ia le tangata. O ilo na lima la na pelu ua sei. O na aluatu ai leo i o sua i a te ia. Ua whape atu i a te ia. Pe tātou te au mai mātou. Pe e te au ese. O na tali mai ai le o ia. E le ai. A o au. O le ave au a le alii na o sau ai nei. O na whapa ufao ai leo i o sua i le ele. Ma ifo atu. Ua whape atu i a te ia. Leli ie. Se ase mea e te whetalaia mai i lau au auna. O na whetalai mai ai lea o le ave au o le alii i a i o sua. Ia e to ese lau se e vae i lau vae. A wau a sa lava le mea e te tuaina. O na whaapea lea e i o sua o na whai. Tusi mai le whea ngai ngafou. Tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso le Kalesia. Tusi le apostolo Paulo i le Kalesia i Efeso. O lona mta upu e wha. Sfultasi e wha ngata mai le sful maleono. A o leo whaitauina nai whai upu. Efeso i lona mta upu e wha le whaitaunga le nei aso. Whai upu sfultasi le sful ono. A o leo whaitauina nai whai upu. O ana mea lofa foi. Ia whai nisi ma aposetolo. O isi foi e whai ma perfeta. O isi foi e fola le tala le lei. O isi foi e whai ma leo a toa maa. Ina ia wha atoa ina aile au pa ia. Na tau te whai aile ngā luenga au auna. I ati ina e aile tina o ke riso. Ina ia le to e tamani nii. I tātou o lo whelafo ina e pe au. Ma wheawea ina i matangi umalava o mata upu. I le pepelo tangata i tonga fiti le ana. Ua saunia e whaase se ai. Whamanuia mai le atua i le whaitawina o ana fionga pa ia. Tu mau ia te ia lo na vi inga e whaapabau. Whaapabau lau. Amen. O tātou tārsanga, tālo le whaafitai, whaatoi senga. Tui nā atua tātou manao i luma o le atua. Tātou wifo ma tālo i le atua. Le atua tolu tasi pa i ai. Le atua le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. O laua fio le pule au au mea uma. O le mata i sau. O le atua foa. Na ona feta lai lava o laua fio. Ona iai lava leo so se mea e tusa. Ma lau fina ngaro. Langona ia o le nei asa. Wa mata umoli mau. Na ona fua e le tangata. Ana le se anoa laua fio. E le whaatau nuina. Mātou mōli mauai. Wa tau i whanua. Whai ngā malanga. Malanga mamau mai a tunu mamau. Whaapea fōi lau au whai ngā luenga i sā nei. Wa e pipitia e mamau ala. Peitai. O le pui ngā malu au au anga lelei. Malu ti ailo la tau soifua. Mātou wheilo ai ai
i le manuia whaafitai i le tua. Mātou tele tonu foi, o lo manuia le Tapuaiga nei ainga, whaape foi nei au Lotu, o lo tapua i mai whanua, e le ngata o lo lātou malanga mai ai maise o le mātou wha mai mai. Whaafitai tele le tua, mātou tele tonu, o lo manuia i lātou uma. Tiu te mawhaiva, na whea i ai whitai tunga i ai lau whea au malanga alua. Mātou whaafitai le tua i lo lātou soifua whaina, soifua walauina, a wālau whea au malanga aluenga, wa e to tofi ai lātou. Whaafitai le tua o nao lau e kālesia. Le wha moe moe o e walauina ai lo mātou whātauwa. Mātou te ngāru lue ai. Mātou te tonu o lo manuia mea uma. Ai le ngata i lea o ta ngata au ai. O lau e kālesia o ao le kālesia lau tele. I au ta ngata tāpua. Mātou te tonu foi o lo manuia si o mātou atunu. E o i lava i le tele o whetena inga i le yaso. Ona o le tangata. Ai mātou te tele tonu, o lo mātou o tunu e whaavai i lau whio e mautinola. E le aise mea e wha le tonu, wa e tai malanga pēr lau whio i mea umba mātou te whai. Whaaftai le tua i lau puipuinga i a Samoa. Suinga o le tau, o le neiva i tau. Ai whaaftai le tua wa e wha mamau mala wha le nātua. Manuia Samoa i o ao a ngalilei. Whaaftai lau tala lilei. Waso mai tu waso whaapenei mātou te mana tuai. Ma le anganga whaaftai nei o mātou mātua. Ta oto mai tia sao i lātou sao lātou talia ina le tala lilei. Le tala o le whaola tanga na umai au auna misionare ma lo lātou mautino. O le manuia lea. E le ngata o i mātou i o mātou au ngātu pulanga. Ai whape foi tu pulanga whai mai o lau e kālesi am Samoa. Whaafitai le atua. Lau tu spaia e au ai mātou whaamanatu i a te i mātou whaasinonga. O lo mātou ola e tusa ma lo whilanga. Mātou whaafitai i rua nganga paia. O lo mātou whesoasoa ni siri e le au noa. Taitai pēa i mātou i taimi la ngona ai le vai ma le whātau wā. Le tau solo muli i lau whiau ma le ngāruanga. Peitai. O loa nganga e wha malu si au mo i mātou i a mātou loto tele pēa. Mātou wo i luma ma le mautino. E te letu la foina i mātou. Ai sili la mātou whaafitai le tua. Whaafitai tele i le whaola tanga. Le tongi o la sili na e Sauniga le soifua po ia o lo walo pele o Yesu Keriso. Wa e fua i e whai ma taulanga o taulanga. Ina ia mamama ma ngalo i mātou le whanau o sa. Mātou te talo le li e. E tū maulava lo vinga. Nei masa umai o i le whanau. Le atua lo whai. Pangalea tele o mātou langona o ma o mātou manatu. Au le tusai ma la mātou tali atu. O le tangata lava e anga sala i mātou. Mafua lava, ina ua mātou wha ngalo i lau whio i le tele o tai. Mātou manatu ifo i a te i mātou lava. O mātou le wha mo ai lo walofa. Ai mese o le wha moe na e walawina ai mātou. Le atua lo mātou tama. Mātou wāno no whai tu tonu o mātou ainga. O lau whi au ma le ngā luenga ue walawina ai mātou. Tele o mātou se ma whale tonu. Lo mātou wola wha maualunga. O lo mātou manatu wha pitu. Tele mea mātou se ai. Whaatinonga o ngā luenga lau e kālesia. Le atua lo mātou tama. Mātou tuta. Ia lofa ma wha mangalo i ai mātou. Whaamamaina i mātou le totopa i o Yesu Keriso. O lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Le atua lo mātou tama. Mātou te talo i lau whio le nei a fiafi. Tu ina atu le wha moe lau au whai ngā luenga.
tamā le kalesia o au na totofi sunga I whawhengainga. Tamā pensione ua mātou mafuta I le nei vai aso. Ia lofa lau fia ma whātaunu ina I le manuia lo mātou whamoe whaifua. Pe au noa ma lau whātasi mai. Talo e whamanuia I tamā le kalesia le whenga iai ma le taitainga o la mātou e kalesia I ala sesi. Whamanuia I au na sunga I whawhengainga le nopia iai I lau ngā luenga I so se whata whaitaurang. Fua I le mālosi a te I la tau I le tino I le mawhau ma le anga. Alofangia fo I le Tapuaiga na I o mātou tamā pensione ua mapuane I le whiau mga rua. Fua I pea lo lātou mālosi a wai tā ua lo lātou tatalo mo I mātou. Mana tua le Tapuaiga na I o mātou a inga ma le kalesia o au I le mātou whamoe. Whamanuia la uafia. Mātou manatua le li iesi o mātou atunu o Samoa. Whaau au puipuinga I le soifua ma le ola o na tangata I meisi o na lau whanua. Mātou tatalo le li e whaatasi mai la uafia. La mātou whamoe le nei afiafi ma le nei vai aso. Ina iau mātou whaia me o. Ia whaasili sili ina ai louvi inga e whaamavau. Ia o la mātou tatalo lea. Whaatasi ma tatalo lilo, tatalo le leo I o mātou lotu. Ia whaia pea lo lava whinangana. Talo lava e ala le swafa pele o keriso le li I ma le whaona. Amen. Tātou pese atu I le atua I le pese se lausu wha. Se lausu wha le pese, tātou te pese atu. o le launga I le suafa mamalu, o le atua le tamā le alo, ma le anga pa ia. Amen.
Mawale matua maile, tusi na Faitauina maile, whenga i fau. E feso ilo na mta upe whau au filfilia fa upe wha. Whaafonga o te Faitauina. Ia leto e tamanini i tātou o lo whelafo ina e peau. Ma wheawea ina i matangi umalava o mata upu i le pepelo tangata i tonga fiti leanga ua Sauniga e whaasese ai. O le manatu au tua le nei aso i le whaasinonga le tusi Faitau aso le Kalesia. Tupu ae i a keriso. Tupu ae i a keriso. O fōlaunga i le ngātai whale. O whainga malanga i le sami ma le vasa soua. E whetaia i ai ma peau e teli. E peio peau tā. Peau fatiolo. Peau tatala. Peau langa vale. E whaingo fie o nā whātia ai fōlau. Ai so se fōlaunga lava e ona taunuunga. A taunu manuia o na sa afile o le au malanga. Se ua tuta inu mātango fie le sa fōlau. Ma toa i urungaru le whaiva o le tautai ai. Langona ia whātautai. Whātangata fōlau o le masa. O lo langona ina i upu o le apostolo Paulo. Na Faitauina e mo moli eila na whiau i le Kalesia i Efeso. E peo ana upu ua whainei ma matua. Ia leto e tamanini i tātou o lo whelafo ina e peau. Ma whiawea ina i matangi umalava o mata upu i le pepelo tangata. I tonga fiti le anga ua Sauniga e whaasese ai. Se isi whaupu. E le mawhai e le sami so wā. Ma peau langa vale o le vasa, po whawhita uli malui tau i le ola tau mawhai. O le tangata whātua moni i le tala le lei, ma le ngā luenga le atua, o na whelafo inai. O le ale to e taua ai i la tau o tamanini, o le tala le lei, a o tama mātutua. Le au auna ua tau matua ina, ona ua le whaase ina. Ua le whaase ina, pe whaafefe ina, e matangi o mata upu pepelo. Matonga fiti le anga nisi lava, o lo nuti mea whaatasi i to tonu o le ngālua. O au auna tau matua ina, o ila tau lava o tangata whātua. Ua tutupu ae ia Yesu Keriso. Ai ei mafuanga. Mafua ai o na talanoa whaatangata fō lau le masa soua le apostolo Paulo. E avatu ai le whiau whamalosi mo le Kalesia i Efeso. Mua e peo na sila fia. Silingia le tūlanga ma le aveo Paulo ma apostolo. E nisi o Taitai o le Kalesia i Efeso o tangata iutai. Lua. Wo ese nisi. Mai au aonga whaamae o le tala le lei i le whaolatanga i a Yesu Keriso. E peio na o ina ma whaamai ai le Kalesia i Efeso. O na ua tō sina i tupe. Mai tangata whaapau. Whaatau ai o la tūlanga e toi whaasanga ai le talitonunga whaakerisiana. O whainga ia, na Taitai ma tau la mua ele tangata, e Efeso, e leo se kerisia, e ingoa ia teme tiu. E ese ai le isi teme tiu le tangata le lei, o lo ta ua le tusilo na tolu o le apostolo Ioane. A o teme tiu o Efeso, o le tangata whai pisinisi. Na te whaia ni wha tangata e wha tawatu, ma tele lo na tamau a inga na mauai. E pei o le whaia o whaatangata o le tuofafine o tiana i Efeso.
sa tele ina whaatau e tangata whaapau ma ave ia lātou mea lofa i le malu o tiana i Efeso. O le liu o le toa tele o tangata. I le tali tonunga whaakerisiano na matua whaale tonu ai le pisinisi a le tangata leo Temetiu. Alu ai lea matongi tupe nisi o Taitai o le Kolisi i Efeso ma whai ai. E tele nisi tupe lātou te maua. Mai a te ia pe a fo i mai i Tapuaiga i a tiana i Efeso. Na ia fautua ina fo i tangata na ia tongi tupe ina. A ole au wala e whai ai le toi fo i mai o tangata kerisiano e Tapuai i a tiana i Efeso. Whai ai. I leise me tau o se ola e whaavawaga. E le mawhai e se tangata e toa tasi e oti. O na ola ai le lalolangi a toa. Ma e pepelo fo i le manatu lea. E iai le langi i lunga. Pe au langa vale ia. Na fe lafo i na le tangata whātua o Efeso ma lona tāwhi mau. I whaavae maua onga o le tala le lei e peo na tau mawhai atu ai le apostolo pau. O pe au tāia o le pepelo ma le whaitonga whiti lea. Whaasese ai tangata o le Kalesia. O na ua whaamua le oa. Tangata pepelo ia i Efeso o loo whaamatala i oane. I le whaalinga na ia i loi le moto o pātamo i le tusi o whaalinga. O tangata ua ngalo ia i la tau le urua i alofa o le atua. Mai whaingoa ina o le au nika lai tai. Po i la tau o le la tau mea fia e whai o le whaaleanga o au na le atua. O e o loo tau mawhai so la tau vai. Ma se whaatau waa. E whaatino o le whina ngalo o le atua. O le whiau o loa watu e pau. Tangata Lotu i Efeso. Aua ne ingalo le atua e ala i ake riso. E tupu ai le malosi ma le loto tele e te e whainga mawinga le ia. A le fili ma le ti Apollo. A le loto tele ma le loto maulea. Ia o onga whaavai o le tala le ia ake riso. E iloa ia i la tau e ofuina le ofu tau o le whaatua. E peo na whaaiu i le tusi a Paulo le Kolisi i Efeso. Au penga whaale ngā. Tau ai le tau a malefili. Pe tapa sa ai le wafo lau o le tangata whaatua. Se moni lava. E sou le vasa. E le whaingofia le tau a whaale ngā e pita. O le whaamalosi a le apostolo. E le eise me whaingatai le li. O ia lava o le Taitai malanga. Pe ona i loa i le tala ia i o sua ma le nu o le atua sa whaitauina i le whengai tuai. Ua whawhanga i le atua lo na nu. Ua lata i e riko. Le whaingofia le malanga. O na iai lava tangata e whaalawe lawe i le ala. I le wha moe o Israel. E whai mai le tala. Ua lata le nu o le atua i whaitutoa i e riko. Na i loa ai le Iosua. Le tangata ua tū mai le whaitutoa i e riko. Wailo na 5 lana pelu ua se. Fesiri le Iosua le tangata le. Po o ai e au ai. Pe au mai la tau. Pe au ma tangata ese. Ai tali tangata le. O au o le ave au o le ri. Whapau whaole o Iosua maifo i a te ia. Sila fia Iesu e Iosua o le tangata le. O ia lava o le atu. O le Taitai au. O le Taitai malanga i le malanga le au whātua. O le atua Pule au o ia lava. O le Taitai malanga e whaamatua ina. Tamani ni o tangata o Israel. E avea ai au na loto te tele. Mo lona fina ngana. Le pa i ai o tamā le Kalesia. Sunga i whawhengai ngā tamā pension. I le ise anga tonu. I le whātau waa o le au na e vai lupe na i lau tauwhi tai tonga. I le whiau ma ngā ruanga. Paula vau lea na ona mātou whaamalo. Mālo le tau. Ma lo le whātotoa, whaafitai le atua i au tau whaiwa lo whili mai lan ngā lua. Wala wina ai lo tau soifua. Ma tau te le seru atu. A o tau lava. Wa tau matua ina i le ngā lua ngā le atua.
tele vasa o tō wasaina. Pe au e tele, ai taunu manuia lava o tō wholau. E anga e matua lau tō whātua tua. Ma le wha mua o lea tua. A vea pe o tō matama, au auna, o le au mātu tua, e tau matua ina i le tala le leia lea tua. E wha malu ina le wha moe o lana e kānesia. E le tu la fo ina i le tua lana e kānesia. Ma lona tau mawhai, ona o lau tau Taitai ngā manu. Ina ia tutupua e peo na tangata awai, ia Yesu Keriso. Ma liwa Keriso ma lona toi tu manu malo. O le malo si sili lea, na te wha tupu ina lo tātou lotu tele i le taua ma le fili ma le ti apolo. Ina ia tu maupea, sa tātou au nanga tau mawhai mo ia. Ia manu ia tele le mafutanga o le nei tausanga. Ono Yesu. Amen. Tātou pese atu i le atua i le pese se lau fitu lima. Se lau fitu lima le pese. Tātou te le pese. Son
talo whamanuia, tātou wifo ma talo i le tu. Tu maumaia, i lunga o le mafutaga nei. Ma lunga o lau whanau le lalolangi atoa, le manuia ma le file mu o lau o fio le tua tama, le alo male angang pa ia. Le i maso umai o i le whaababau lau. Amen. Ia whanga o long tangata, ina ia toi